Oke, ini set Siah handle Turkis. Ini berbahan kayu akasia ya. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hari ini saya menerima kiriman paket. Ini paket set Siah handle untuk pembuatan busur fiber dari salah seorang pengrajin ya. Nanti kalau dibutuhkan boleh dikontak beliau. Ini cukup lama, saya nginden nunggu sampai 2 minggu lebih, 2 minggu setengah tepatnya. Karena keterbatasan beliau kan dengan segala macam bentuk halangannya. Ini saya pesan set Siah handle style Turkis dari bahan kayu akasia. Kemudian harganya cukup murah. Ini saya beli per set Siah handle cuma Rp50.000. Dimana sebelumnya saya pernah beli dari Mas Kakso atau salah seorang pengrajin set Siah handle lain, itu berbahan kayu sono yang harganya 90.000 sampai 100.000-an untuk per set. Tapi bisa cek di video saya sebelumnya. Tapi memang harganya cukup mahal, yang sebelumnya cukup mahal, tapi kualitasnya mantap. Dengan kayu sono keling, bagus sekali, kuat sekali. Kali ini dengan kayu akasia, harganya separuh dari harga set Siah handle yang saya beli di pengrajin sebelumnya, yang memang cukup bagus. Ini berbahan kayu akasia, harganya cuma 50.000 satu setnya. Oke, ini kiriman dari saya menggunakan ekspedisi Tiki. Ya, bismillah, kita buka. Oke, bisa dilihat. Mantap, lumayan. Saya keluarkan satu-satu. Ini bahannya akasia ya, akasia. Wow. Ada yang patah satu. Nanti bisa dilihat. Oke, ini set Siah handle Turkis. Ini berbahan kayu akasia ya katanya. Saya juga kurang paham kayu. Ini yang satu udah patah, mungkin ini pengiriman. Satu hal yang wajar sebenarnya. Kemudian ini bagian handle-nya.
Masya Allah. Ya, ini satu setnya cuman 50.000 rupiah, dan menurut saya cukup bagus ya, cukup recommended sekali di harga yang segitu. Cuman kualitasnya cukup bagus, cukup rapi lah pengerjaannya dengan harga segitu ya, di kalangan pengrajin-pengrajin yang lain. Mantap sekali, Masya Allah. Ini handle-nya kita lihat, bentuknya bulat, telur. Ini biasanya enak untuk digenggam. Oke. Ini masih ada di dalam karton, kurang lebih samalah bentuknya semuanya. Oke. Sepertinya sangat cukup recommended ya pesanannya, dengan harga cuma 50.000 satu set, tapi mendapatkan hasil yang seperti ini. Oke, sekian dari saya. Assalamualaikum.